So bago kag config, set up mo muna atoy. So ato iti PoE adapter na. Ito ni LAN tapos PoE. So ato ni isarum PoE i-connect mo to PoE ito ni PoE LAN port na to ni. Then no nalpas mo na i-quad to PoE na to i connect atoy LAN i-connect mo mutan ij LAN port iti laptop no laptop ti usaran ngam no cellphone syempre merely ag connect ka lang ij SSID ti tenda which is tenda o3. So ti mo nang aramidam pankad ti kwa setting syempre sukatam ti IP address na atoy laptop taano idi kas taano ti kasta ket agkwada connect da taano ma config mo. So pankad ti naman ajay network and internet, then ethernet, change adapter option, then ethernet ulit, then ato ni properties, double click. So makita mo ito internet protocol version 4 amumot siguro atan ta nag-config ka mo ti Ubiquiti which is parehas lang mo. So ti default IP address na kami iti tenda 192.168.2.1. So 192.168.2.1. So gaputawan ti ko na bali on tataanuhan ng conflict kay IP address na. So aramidin ta nga dot 6 latan 2.6 ang tati IP address na, tapos subnet mask, then okay, close, minimize, then pankamutan iti Chrome stata i-type mo mutan j1 atani nag-pop upon a j192.168.2.1. so siya enter ko langan. So atan adakan adatan ti dashboard na kita siyempre admin lang ata admin login. So tata nalpas tamot ten di access point ato ini access point. So tatapan tamot ten iti client. So atan muna nga pantad ti network tamne network. So dapat atoy naka-static atan static IP address. Then static IP address. So puta di naramid tang IP address na aji maysa ket 192.168.10.5. So tinaramid ta di maysa, di ba? So ramid din tabat ito 10.6 takno ag-align da. Then auto kuha ti subnet mask nan auto generate atan. Then di ko na dakin nyam o kam ti default gateway kun primary DNS pero siya orehaanin. Then save. So kung na to please click to confirm the change IP address. Okay. So nalpasan nag-reboot pero hantang nga makakuha to yun. Hantang makalaginan ito 192.168.2.1 na default IP na. Hantang makalagin itan. Ngamin sa balin sinukatan ti IP address na ratay. Tata teramidin ta pantad ti settings. Tani. So ethernet properties, then atini internet protocol version 4. So katanta ato ito iti 10 tapos ati 6 iti ayos to
10.6 kaya ay madi ag conflict da no kan. So pagbalin ta nga 8 192.168.10.8 ayan. Then okay, close, minimize, then run. Atake tam nakaselect man rin di admin ti login portal iti 10.03. So siyempre admin login. So nalpastan itoy network. Network nalpasta iti network. So nabaliwan tan tayo pedres nan iti 10.6 no ag align da iti access point no handag conflict. So, nabaliwan tan nagbalin ng 10.6. So apantad to quick setup. No di may sa in config ta as AP tatai config ta mo atoy ko as client. So makita mo bossing kat nay ag-scan iti SSID. So na-scan na ati SSID ng inaramid ta tatay nga atani dugyon tani ata ti SSID ti yan na config ta nga access point. So i-connect ta atoy receiver ijay access point. So as kastoy click mo lang ito then ti aramidum lang mat kat next. And so next atan. So no ag connect da ikom lang atan pankad to'y i-auto ta lang ati channel, naka-auto channel lang ata. Tapos ato'y security mode. Pero ada kanya mo no mabalin mo ibirok no nya ti mayat nga channel ijay no nya ti naibagay nga channel idta kasibo. So pantad ti mix WPA then mix WPA P2 then pantad ti is TKIP AES. Then i-enter ta di password nga inaramid ta nga password tay sender tatay. Di password nga inaramid ta ket dugyon 1 2 3 4 5. So di inaramid ko tay nga password na. Then next mo lang ata. So makita mo ni ata di IP address na 10.6 then next save. So rain ta lang ata tag reboot iti sumagmano nga segundo ata. So data man ito dashboard nan. So kailangan taman kag login admin. Tani admin then okay tam ni nakaset isunan as client. Double check naka-check isunan as client ni. Ti nakakabil nga access point na ata ni tani dugyon which is ibig sabihin naka-connect EJ access point tan. So atani so nalpastad to yan. So apantad to wireless yan pantad ti wireless kasla mo lang inaramid tad di receiver ay sender. So region right China latta ata ket mo ti mabaliwan ito ag auto sync ijay ko ato ini ag auto sync ijay sender. So ito ata na yung kabil ta nga password na then moton ti makutid to ata lang mo makutid tan. So pantad ti advance tani wireless then advance and so iti advance dapat ato di ko naka access point mo lang naka long preamble at ni long preamble then signal transmission capacity oriented then mo tin baliwam ito yan signal reception level lang ato baliwam mo lang kasla di access point level 6. Tapos transmission distance 3 kilometers ikabil mo latan nga iti max na nga 3 kilometers
Amutan ti baliwam. So save. Naka-save. So nalpastad to'y wireless. So pantamutan ito baba iti advance. Advance. So upan ti aramay din tad to'y advance. Pagbalin ng ating 100 Mbps full duplex, tapos iti land speed 100 Mbps full duplex, then save. Ata naka-save. So pantad to status kitanta tani naka-connect sunan ato ini di MAC address, IP address ken MAC address ti ko ti sender. So ata lang kasta lang. So no nalpas mo mutten nga kon na configure bayan ka mutten nag-log out, basta nag-log out kan, then taramid mutten apaun mo i-mounting lang an iji ayan ti receiver kan aji sender. So atoy ma-config mo atoy urawan ti internet. So iulim lang mo iji ayan ti posting naramid mi nga to aji sender, tapos atoy LAN atoy ni atoy LAN na i-connect mo iji LAN ti modem. I-connect mo iji LAN ti modem when iji nagikap iji ayan ti SIM card. Tapos PoE syempre power over ethernet isu ti mang power iti ko tenda amumot siguro agito yung nga basic nan sa ta naggaramid ka maten ti wifi. So ata lang mo, then no amum i-config aji modem i-reset mo, tapos baliwam okay lang ag nakakuha aji naka DHP gamin aji naka DHP. So nga auto connect dalat aji sender, unlike Ubiquiti nga kailangan talaga baliwan ti IP address J modem. So umno kayat mo baliwam mo ta isurot mo iji 192.168.10.5. so ti iaramid mo jay 192.168.10.4 ti kabil mo mot iji kabil mo jay modem. Tapos syempre kitam iji settings na ta baliwam aji ibirok mo iti ibirok mo iji napintas nga signal na gami iji band locking na dapat i-band lock mo aji agbirok kanuan nya iji band 3, band 40, band 18, band 41 ibirok mo jay no adino jay ti kapigsaan, tapos ilak mo ijay band lock, ilak mo ijay ta no steady ti signal na han agpuka-pukaw gamin no han nga naka-lock iti may sa nga agpukaw-pukaw basta latan ag-connect iji may sa nga band, tapos into no na-congest di may sa agakarman oray no nakapsot kas di lang. So nga dapat nakaband lock iji may sa nga kapigsaan nga band. So in-lock ko mutten ata modem dita. So urehan mo nga i-reset, pero no kahit mo lang nga i-explore mabalin mo tlatang i-reset mo. Basta i-band lock mo, adjitihan mo nga lipatan, i-band lock mo, tapos IP address. So kusday lang mo, then ipagkukonek mo langan, tapos iji baba atidog j wire na i-connect mo j LAN to adamot j dati nga connections nan ijayen. So surutem lang mot ajay dati router nga in kabel ko j baba. So ajay lang